Tasiilami piteqareernerata kingorna illuni igalaat aseruatsiternikut taartissaanik pissarsiniarneq umiarsuarmillu assartorneqarsinnaanerat angumeriniarlugu ulluni makkunani ulapputigineqaleruttorpoq. Til øjeblik, der er vi ved at lukke samtlige vinduer med krydsfinér. Igalaat taartissaasa pissarsiarinissaasa tungaannut krydsfinerinik maannakkoqqinnaaq matooraaleruttorpagut suliassangaatsiaavoq. Inuugujoq. Tuluit Nunaanni Qeqertami Kuasimi aappaagu 2023-mi Island Gamesertoqalerpat nunarput sinnerlugu arpattartutut peqataanissamut piukkunnaatillit pillugit aallakaatitsinitta naalernerani takusaqarfigiumaarlugit. Pingasunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli aallarniuteqassaagut, tassa Inatsisartunimi ilaasortap Immanuel Nuukup unnerluutigineqarsinnaanera. Inatsisartunit unnerluutigineqarsinnaannginnera Inatsisartunit ippassaq atorunnaarsinneqarpoq. Taamaalilluni eqqartuussivimmut sassartinneqarsinnaalerluni. Aana pissangaginerpaavara. Partii Naleraq sinnerlugu Inatsisartunut ilaasortap Immanuel Nuukup unnerluutigineqarsinnaannginnerata atuukkunnaarsinneqarnissaa Inatsisartut ippassaq matoqqasumik ataatsimiinnerminni aalajangerpaat. Unnerluutigineqarsinnaannginnerata atuukkunnaarsinneqarnera sumut tunngassuteqarnersoq paasissutissiissutigineqanngilaq. Immanuel Nuuku apersorneqarusunngilaq. Eqqartuussivimili suliap naammassinissaata tungaanut Inatsisartunut ilaasortaassalluni KNR-imut oqarpoq. Taassuma illersuisussaminik pissarsisimalluni aamma oqaatigaa. Immanuel Nuukulu inuit attaveqaqatigiittarfiini Facebookimi ippassaq ima allappoq. Tassa uangaavoq ullumi unnerluunneqarsinnaannginnera atorunnaarsinneqarpoq. Politiit suliaat silaannarmiittoq naammassinissaanut annertunerusumik oqaaseqarsinnaanngilanga, qujavungali tamanna suliarineqartussanngormat piareersimaffigalugulu. Immanuel Nuukumut politiit suliaqartut Naleqqami siulittaasup Pele Brobergip uppernarsarpaa. Suliarli sumut tunnganersoq oqaaseqarfigerusunnagu. Immanuel Nuukup unnerluutigineqarsinnaannginnerata Inatsisartunit atorunnaarsinneqarnera partiimi siulittaasup qanoq isummeqarfigineraa aperineqarami ima akivoq. Naleqqami tamakkiisumik taperserparput tunngaviatigut tamatigut Inatsisartut inatsisit ataaniinnissaat. Taamaammallu tamakkiisumik akuerinikuuarput aamma taanna atorunnaarsinnissaa. Immanuel Nuukup Inatsisartuni ilaasortatut ingerlaannarnissaa Naleqqami siulittaasutut akuerisimallugu Pele Broberg aamma oqarpoq. Qulequtarisarput tikiinnartigu imaluunniit qulequtarisarput tikitsinnagu nutaarsiassat naatsut maanna takusaqarfigissavagut. Nerukkaatissat naggorissaatillu akii ukiup ataatsip ingerlanerani pingajorarterutaat sinnerlugit akitsorput. Aningaasanngorlugit 2021-mit 4,8 millioner koruuninik akitsornerullutik. Taama nunalerinermut, imminut pilersornermut, nukissiutinut avatangiisinullu naalakkersuisoqarfik ilisimatitsivoq. Tamannalu pissutigalugu Inatsisartut aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliami ilaasortat nunalerinermut ukioq mannaannaq 5 millioner koruuninik qaavatigut aningaasaliissuteqarput. Naalakkersuisut noqqaassuteqarnerat naapertorlugu aningaasaliillutik. Tapiissutit amerlinerisigut nunalerinermik inuussutissarsiuteqartut ajornartoornermit sapinngisamik pitsaanerpaamik qaangiinissaat qulakkiissavarput. Siunissami taama pisoqaqqunagu immikkoortuni taakkunani akitsuutit apparneqarnissaat Naalakkersuisut nunalerinermik inuussutissarsiuteqartut suleqatigalugit sulissutigaat. Nunalerinermut, imminut pilersornermut, nukissiutinut avatangiisinullu naalakkersuisoq Kalistat Lund oqarpoq. Prins Joachimip qitornai Danmarkimi prinsitut prinsessitullu 2023-mi januaarip aallaqqaataaniit taaguuteqarunnaassapput. Tamanna dronning Margrethep aalajangeraa kunngikkormiut tusagassiuutinut nalunaarummi allapput. Dronning Margrethep ernutaasa sisamat Mont Pisamit akimarnit ilaattut akimasuullu paniatut, tassa grevitut komtessitullu taaguutitik suli atorsinnaassavaat. Naak ernutaasut sisamat taaguutitik annaagaluarlugit kunnginngorsinnaasut tulleriiaarneranni inissisimaffimminiiginnassapput. Taamaakkaluartorli aalajangerneq BT-p allaaserisaa naapertorlugu ernutaasut sisamat angajoqqaavisa prins Joachimip, prinsesse Mariep grevinde Alexandrallu paasiuminaatsippaat. Aalajangerneq tamatta paasiuminaatsipparput aliasullutalu tupaqqavugut, tassanngaannartumik aalajangerneruvoq, meeqqat avissaartitaasutut misigisimapput kinaassusertik sooq arsaarinnissutaanersoq paasisinnaanngilaat, grevinde Alexandra nammineq prins Joachim aamma prinsesse Marielu sinnerlugit BT-mut oqarpoq. Maanna qulequtarisarput tikissinnaanngorparput. Tassa Tasiilami illuni igalaat piteqareernerata kingorna aseruatsernikut taartissaannik pissarsiniarneq umiarsuarmilu assartorneqarsinnaanerat angumeriniarlugu ulluni makkunani ulapputigineqaleruttorpoq. Igalaallu assigiinngissusiisa imaluunniit angissusiisa assigiinnginnerit peqqutaallutik angumersiniaaneq pisarivoq. Tasiilami kommunip inissiaatai inissiaatileqatigiiffimmit iserimmit nakkutigineqartut igalaavi 50-it 60-illu akornanniittut aserorsimasut maannamut nalunaarsorneqarsimalerput. Vi har jo måttet konstatere, at der er rigtig mange skader herovre. Ajoqusernerit annertusut paasivarput, igalaallu sumiiffimmi aalajangersimasumiittut aserortiternerusimapput. Igalaat saniatigut illut qaavisa qalissiaat pingasut aserorsimasut, eqqaavilerfiit, illup silataani allungiartorfiit allakkanullu nakkartitsiviit aseruatitersimasut Tasiilami iserit immikkoortortaani teknikkeqarnikkut aqutsisup aamma oqaluttuaraa. Assimilu takuneqarsinnaasutut aseruatitersimasut aaqqikkallarneqarput. Til øjeblik, der er vi ved at lukke samtlige vinduer med krydsfinér. Igalaat taartissaasa pissarsiarinissaasa tungaannut krydsfinerinik maannakkoqqinnaaq matooraaleruttorpagut, suliassangaatsiaavoq, qisuppassuimmi pilattugassaapput. Aammali pisumi nuanninngikkaluaqisumi nuannaarutigisaminnik takusaqarput. Tassami 2016-imi piteqarnerata kingorna igalaat ninngunerusuni Islandimeersunit igalaalersukkatik aserorsimanngitsut paasivaat. Heldigvis, så kan vi så sige, at de ruder, vi fik i dengang der, de har holdt. Qujanartumik takusinnaavarput taamani igalaat ikkussukkagut ajunngitsut, quppartiterneqaraluarput allatigullu kisianni aseroratik. Taamaammallu igalaat 60-it 70-illu akornanni aserorsimasut assigiinngitsunillu angissuseqartunut taartissanik ninngunerusunik Islandimut piniarput. Igalaalli taartissaanik pissarsisinnaanertik nalornissutigaat. Vi er i kontakt med firmaer, som leverer til os derovre. Suliffeqarfik piniarfigisartagarput attaveqarfigaarput, oqarluta umiarsuaq pajuttussaq kingulleq pilersaarutit malillugit novembarip tallimaani tikittussaasoq, Reykjavikimiillu novembarip aappaani aallartussaasoq. Apeqqutaaginnarporli tunniussiffissap killinga tikitsinnagu tunniussisinnaanersut, tamatumalu akissutisinissaa utaqqimaarparput. Igalaallu taartissaanik pissarsisinnaanngikkunik ilungersunartorsiulernissartik iserimmi teknikkeqarnikkut aqutsisup aarleqqutigaa. Altså, så har vi jo en krisesituation, fordi Taava ajornartuulissaagut, attartortugummi piteqaqqinnissaanut ernumatissinnaanngilagut. Suleqatigiittoqartorli Tasiilami immikkoortortami pisortaq ilaliivoq. Taartissallu soorlu igalaat piffissaatillugu illoqarfimmut tikisinneqarsinnaajumaartut neriuutigaa. Jeg tror på det, fordi at alle er med på at gøre Upperaara, tassami illoqarfitsinni amigaatigisatta pissarsiarinissaannut kikkut tamarmik soqutiginnillutik suleqataapput. Qalissiat Tasiilap tungaannukaanneqalereerput, allanillu sanaartornermi atortussanik amerlanerusunik umiarsuarmut kingullermut ilaasussanik inniminniisimallutik, Starkip nalunaarutigaa. Kommuni illup ataatsip qalissiaa aamma tingissimammat Iserit A/S-imiit alakkassagitsik Mikael Borsenip aamma oqaatigaa. Sammisamiiginnassaagut. Nunalerinermut, imminut pilersornermut, nukissiutinut avatangiisinullu naalakkersuisoq Kalistat Lund Piterarnerata kingorna Tasilimukassalluni Qanoruumut ippassaani ilisimatitsitigaa. Nuummiilli Tasiilamut angalaniarneq ippassaanili kinguaattoorfiummat qaqugu tikissanerluni maanna suli nalugallarlugu KNR-imut ullumi oqaatigaa. Una piteraq Tasiilami illunut pigisanullu ajoqusiisimaqqisoq takusinnaavarput. Naalakkersuisoq Kalistat Lund piterarnerata kingorna Tasiilamukartussaagaluarpoq. Angalaniarnerli silap unerisimannginnerani kinguaattoorfiuvoq, qaqugulu Tasiilamut apuutissanerluni maannamut nalugallarpaa. Piffissami qanittummi neriuppugut periarfissaqalissasoq taamatut Tasiilaliarnissarput. Piterarnerani aseruatitersimasut qanimut paasisaqarfiginissaa pingaartippaa aammali nammineq naalakkersuisutut akisussaaffigisani allat ilanngullugit angalanermini anguneqarnissai pingaartillugu oqaatigaa. Tassa pisariaqarpoq taakkunanngarnissara aamma una piffissami kingullermi pisoq eqqarsaatigalugu aamma kisianni suliassat allat taakaniit eqqarsaatigalugit. Ippassaq ualilluinnartoq naalakkersuisoq Kalistat Lund tusagassiuutinut nalunaaruteqarnermini uani takusinnaasatsitut nalunaarutigaa Kommuneqarfik Sermersuup borgmesteria Avaaq Olsen ataatsimeeqatigisussaallugu immaqalu marluullutik Tasiilaliarsinnaallutik nalunaarutigaa. Ullumikkulli ataatsimiinnissaq kinguartinneqarsimavoq Nuummiit Tasiilamut suli tikittoqarsimanngimmat. Angalaqatigiinnissamillu nalunaaruteqarnini taamaattussaannginnerarpaa. Naamik, taamatut angalaqatigiinnissamik siunertaqavinnginniaraluarpoq. Una borgmesterip taakku angalaqatigiinnissaa imatut oqaloqatigiissutigisimanngillarput kisianni maannakkut soorlu kinguartitsiallannissamik, imaluunniit kinguartitsinissamik patsiseqalernarpoq sila patsisigalugu kinguartitsilerpoq takuarput. Siunissami aamma qanittumik ajornartorujorujussuusoq angalaniarneq. Taamaakkaluartoq piteqarsimanera qaangiuppallaartinnagu Tasiilamut apuutissalluni neriuutigalugu oqaatigaa. Aaqqissuussinersaq pisariaqarpoq kisianni neriuutigeqaara tassa una piteqarsimanera aamma qaangiuppallaartinnagu taakku angusinnaanissaq. Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri Avaaq S. Olsen Tasiilamukarnissaminik misissuisimagaluarluni inissaqannginnerali peqqutigalugu atorfilittamik aallartitsiinnarsimallutik ippassaq oqaatigaa. Tasiilamukarnissamik suli eqqarsaatersuuteqarnersoq paasiniarlugu ullumi attavigigaluarparput. Ulapputeqarninili pissutigalugu akissuteqarsinnaannginnerarpoq. Østersømi gassit aqqutaa piareerluni ajoquserneqarsimasinnaaneri EU-mi ilaasortanit qulakkeerniarlugu paasineqarnissaanik piumasaqarnerinut tunuatillugu ilaatigut takusaqassalluta nunanit allaniit nutaarsiassat maani saqqummiutissavagut. Østersømi gassip aqqutaasa Nord Stream 1-ip aamma Nord Stream 2-p qaartartunik putuneqarsimaneri piareerluni iliuuserineqartut danskit naalakkersuisui ippassaq oqarput. Nunat EU-mi ilaasortat ataatsimoorlutik pingasunngornermi oqaaseqaataat aamma taamaappoq. Tamanna EU-mi tusagassiuutinut nalunaarummi atuarneqarsinnaavoq. Gassit aqqutaasa piareerluni putuneqarsimasinnaanerat EU-mi nunat ilaasortanit qulakkeerlugu paasineqarnissaa piumasarineqarpoq. Piareerlunilu iliuuserineqartumut imaluunniit iliuuseqartunut sakkortuumik qisuariaateqarnissaq piumasarineqarluni. Rusland kusanaatsumik iliuuseqarsimasutut nunarpassuarnit isigineqarpoq. Kisianni danskit nunanut allanut tunngasunut ministeriata Jeppe Kofodip toqqaannartumik Rusland pisuunersoq oqaatigerusunngilaa. Eqqoriarusunngilanga taamaaliortoqarsinnaavormi. Pissutsit eqqortut paaserusuppakka suna ilumoortuunersoq eqqunngitsuunersorluunniit, Kofod oqarpoq. Østersømi gassip aqqutaasa qaartartunik putuneqarsimaneri piareerluni iliuuserineqarnersut Amerikamiut atorfilittaasa uppernarsillugu paasisimanngikkaat USA-p nunanut allanut ministeriata Antony Blinkenip tusagassiortunut katersortitsinermini ippassaq oqaatigaa. The leaks are under investigation. Gassit aqqutaanik putusisoqarsimanera misissorneqaleruttorpoq. Nalunaarutit siulliit malillugit saassussinerunngikkunik piareerluni iliuuseqarnerusinnaapput. Kisianni nalunaarutit siulliit pineqarput sulilu uppernarsarneqaratik. Uppernarsarneqassappatali arlaat taamaaliornissamut soqutigisaqarsimassaaq. Significant impact on Europe's energy resilience. Japanimi ministeriunerusimasoq Shinzo Abe juulip arfineq-pingajuanni toqusoq pisortatigoortumik ippassaq ilisaammat Tuluit Nunaanni ministeriunerusimasoq Theresa May aamma USA-mi præsidentip tullersortaa Kamala Harris ilaatigut peqataapput. Shinzo Abe aasaq oqalugiartilluni aallaaneqarnermi kingorna toquvoq. Pisortatigoortumilli ilisaanera innuttaasut ilaannit aamma akerlerineqarpoq. Akerliusummi isumaqarput pisortatigoortumik ilisinerit kaisarinut pigitinneqartut. Taamaakkaluartoq maanna ministeriunerusoq Fumio Kishida isumaqarpoq Japanimi sivisunerpaamik ministeriunerusimasoq pisortatigoortumik ilisaasariaqartoq. Japanimili politikkikkut illuatungiliuttut pisortatigoortumik ilisineq aamma akerleralugu peqataaniarnatik aalajangernikuupput. Qanorooq aallartinnerani neriorsuutiga maanna takusaqarfigissavarput, tassa Tuluimmi Nunaanni qeqertami Kuasumi aappaagu 2023-mi Island Gamesertoqalerpat nunarput sinnerlugu arpattartutut peqataanissamut piukkunnaatillit 11-t toqqarallakkat saqqummiunneqarput. Nunanullu allanut unammisartut sungiusaasuat Uju Petersenip arpattartut piukkussani attaveqarfigereersimavai. Maani Tuluit Nunaanni Guernseymi aappaagu juulip arfineq-pingajuanniit 14-iata tungaanut Island Gamesertoqassisoq pilersaarutaavoq. Aajukulu angutini arpattartuni piukkunnaatilittut toqqagaasut. Uku arnani arpattartuni piukkunnaatilittut toqqagaasut. Nunatsinni arpattartut 1989-imiilli Island Gameseqataasalerput. Aatsaalli massakkut unammiuartoqarnissaanut nunanut allanut unammisartut sungiusaasoqarlutik sungiusaasumillu ikiorteqarlutik unammiuartoqarnissaanut sungiusassasut Uju Petersen tusagassiuutinut nalunaarummi allappoq. Uju Petersenip sungiusaasumut ikiorti Johan Frederik Lennert peqatigalugu arpattartut unammersuarnissamut sungiusassavaat. Sapinngisara tamaat atorlugu Kalaallit Nunaanni arpattartuni pikkorinnerpaanngornissaat anguniarlugu sakkussanik pisariaqartitaannik tuniorissavakka, Uju Petersen taama oqarpoq. Arpattartut qaammatit pingasukkaarlugit arpallutik misilitsittassapput. Angusaallu aallaavigalugit Island Games 2023-mi peqataasussat allannguuteqarsinnaanersut erseqqissaatigineqarluni. Tamakkuupput ullumikkut City 28 TV-kkut nutaarsiassiissutigerusutagut, naggasiutigalugu erseqqissaatigiinnassavara. Silamik ilimasaarut DMI-meersoq tassuugu saqqummiunneqassammat. Qujavugut isiginnaaravit, unnussiorluaritsi.